Ub, tas nplig mus tseb nplej los na. Phooj ywg no, nyob zoo, koj mus dab tsi los? Noj haus los. Nyob zoo na, ob tug nyuj no yog ib yam li ob noog muag na, sib hlub kawg li na. Tus muam noj zaub heev, tus muam mas ib me ntsis, tus nus ces me me lab lab puab kawg li. Tus yuag yuag no ces yog tus heev, tus plab loj me ntsis yog tus niam. Ob tug no mas me heev ntxim hlub tshaj plaws lawm, ntshe nws niam nws txiv, nws niam muab nws tso tseg puag thaum nws tseem me me nws tsis laj mis noj, nws yuag yuag khe li. Nim los rov qab mus tseb nplej na.